Horas samanginang pajupang hita muse di channel YouTube namion marhite aka pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita di jamita partangyangan songoni di jamita si ganup minggu. Titikyon naing patulhason nami tu hita pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita di nama ngarade jamita di partangyangan ima nagabi epistel tong di hita di hari Minggu tanggal 10 September 2020 turpuk dihita ima sian Matius bindu 10 ayat 15 sahat ro di ayat 20. Matius bindu 10 ayat 15 sahat ro di ayat 20. Positutu rohanami nunga marulahulak tajaha turpuhi dungi tajaha ipola, tajaha aka sumber-sumber naboi ta pake, ta uhal asalam bagas, termasuk dohot video namion. Mungkin boy mangurupi hita di aka pangaradiota, pabagas sodope pangatusiota, di nama ngaradi jamita hita, tu partangyangatta. Nah perjolo amanginang, duku jahahami di pikiran nami, ingotot tamamuse, na marulahulak di parohahot Tuhan Yesus Kristus buado pangalaho ni aka na manguluhon bangsoi laho marmahani bangsoi ditiki diuluhon na sida do perdalanan ni bangsoi dang sian ias ni rohani na sida alai sian ginjang ni roha do sian parangan ni na sida na mandok na sida do na sitong nasida do naon jonok tu debata nasida do naon boto uhum gabe pangalahon ni nasida maradopon natoropi gabe natoropi ma si pardosa jala nasida ma rupani nabadia nasitong di pardalanan ningolu si ganopari takas maitaida di Evangelium Matius macai takas di bagasan bahasa Indonesia sangat keras. Tuhan Yesus menegur para pemimpin ini yang memimpin bangsa itu. Asa dipauba parangena. Asa diuluhon nasida bangsoi sian roha ni nasida. Sian ias ni roha. Sian holong. Alai dok Tuhan Yesus Kristus. Patik na umarga hahulungi ma Tuhan de batam alai dos tusi hahulungi ma dongammu doson dirim dangadong bedisi menguhum-nguhumi jauh dari perasaan menghakimi sikap menghakimi merasa diri lebih baik lebih benar. Itulah cara hidup para pemimpin pada masa itu. Alai persekutuan akanong porsea perpunguannya akanong porsea harus memiliki cara hidup yang berbeda. Asing manian perdalanan ningolu nasida di bagasan holong manasida termasuk dalam tegur sapa termasuk di dalamnya menegur menasehati membimbing menyatakan kesalahan maradopon donganna. Sada parpunguan narap makilala sidohot holong ni rohani debata, sada parpunguan na makilala nang tinubus ni debata, rap naniasian ni debata, molo adong namadabu tu bagasan dosa, dipaingot ma di bagasan holong. Para pemimpin pada masa itu tidak memakai hatinya dalam menggembalakan umat itu. Alai dingulunya kana porsea di bagasan holong ma marparohahon dongan na asing asarap mangulu di bagasan Tuhani omma sada perdalanan ningulu nasi tong songon akanong manghiton Tuhata Yesus Kristus na paduahon huidahami mulak kita muse marningot nanidok ni Poda na manuraton Poda manang Amsal di bahasa Indonesia di bindu 4 ayat 20 sian saluhut si jagauni gumodang ma jagaroham
Asiani do ruar aka mual hanguluan. Boado saluhut parangeta. Dinama katai, dinama modai, marado pondongan, marhite-hite, holong nayas. Di pataridaho pediturpuk taon tata cara menegur orang lain, boado mamicang sasahalak, marhite na ro, makatai, marhite na dibidoan dongan, sah rodi na dipasahat turuas ni huria, saluhut nai dipatupa ikon marhite holong. Dau masiani roha lahu manguhumi. Dau masiani roha na menganggap diri lebih baik. Undengan do parangeku. Umuli doau. Upas do parangeku di jolo di debata. Alai saluhut nai di bagasan holong ma namanogihon asa rap mangulu di bagasan asini rohani debata. Diturpuk tope idaut tado kesempatan berharga. Sadatik kina arga di pasahat tuganup colma. Alani di namar salah sasahalak lang itor uhumot tanasida. Jala molohita pe mangulahon nasala. Ay adong do dihita sude faktor kecenderungan. Contoh, saya tahatai dodongan namar salah. Na mangulah songonon. Alani sada jabatan na adong tuibana. Alai molohita do huddul di posisi di jabatan ni. Adong do dihita tong faktor kecenderungan lahu mangulahon si songoni. Na sudedo hita boy madabu tu bagasan dosa. Na sudedo boy hita mardosa. Alani ido ikot sudedo olo pauli ulihon dohot sudedo olo di pauli. Rap marsi togu-toguan asa mangulu hombar tulomo ni rohani debata. Jala molo di bagasan punguatta. Molo tatangyak kon hamu baon ni rohani dongan. Pos rohatta margogo situ tudo. Debata Allaho mangalehon hamu bauni. Marhitema huida hami turpuk taon manogihok kita tu kepedulian terhadap orang lain dalam arti sudedo hita boy dalam posisi orang yang bersalah. Alai sudedo hita muse berkesempatan laho mangalehon nasihat bimbingan. Satu saat kita yang jatuh, satu saat teman yang lain yang jatuh, maka saling menopanglah sebagai mana umat yang hidup dalam kasih Tuhan. Ai sudedo hita manjalo asiasi siad debata. Alani sude mahita rap marsiha holongan. Rap mardalan di dalam haluaon na pinaradi ni Tuhatta Yesus Kristus. Ima amanginang anggiat boy mangurupi hita.